Вы задоволены, и уста растут все начина. А сама хоть маш, задоволены, сама хоть маш, а снов, я могу, в тупе мам ты сама хоть. Ключики, вымет самоходы, все. И на злом, маш, на злом. И нем-то 1500 злотых. I wszystko. I dom ten mnie i psa. Ja nie jestem tego domu. Ja się wymelduję. Nerwował mi, ty psychicznie to wykańczasz. Jestem Wojtek. Szczurem, jestem nikim.